Oh, Bet, kamarilah, Bet. Mari lo. Olahraga, Pak. Ah, manga tu? Lamak tu, Pak Mat. Mari lo. Eh, begitu, Pak. Ayo, olahraga, Pak. Babilia beko, nampak urang bacewek beko, awak caliak ajo mandang-mandang taruih. Ya kan? Apo lah? Iyo, mandang beko. Jalan-jalan ke situ yuk, Bang. Yuk, sambil maraton gitu. Deh, segar nah. Kanai-kanai kapalo Bang dek. Caliak nah. Ui. Untuang nampak tu dapek bini nah. Rancak bini nah. Padahal kan dak nampak tu bini tu kan. Rancak bini. Bersyukur. Yo, alhamdulillah lah. Tengok tu ah. Awak dipakecek ni dek paja tu. Bantuaknyo nan rancak eh nampak eh. Nak ado bibia tu doh, dia jaleh awak dipakecek ni, tunjuk tangah suaro dek dia. Tunggu Bang 10 di, dia turuik paja ka tumbuan. Siang paja. Utak. Utak gagah eh. Cek kan. Urang ketek tu. Ni balik. Lah tu, ada urang tu dua eh. Oi, hebat waang, waang pakecekan den nak. Ndak ado lah, tadi Tek. Ndak, den duduak di siko kek laki den nah. Ndak ado lah, ndak ado. Apo urusan-urusan waang apo mampakecekan den? Mamintak den kek ang, ha? Awak ngecek akak bahagia. Ndak ado itu ang sabuik di doh. Kek alun ka pakak talingo den ko liak. Iyo, kami mangecek etek tu bahagia, basanang baduo. Jan baduto tak ang tu. Duto-duto ang kek den doh. Mamintak bali badak den kek ang baduo, ha? Sok ganteng ang di situ. Wak nak dulu, Kak. Wak nak dulu. Tadi lah tagah nang apo. Seropet ko tadi ko. Nak dulu lah. Den sipak-sipak ang beko lai. Nak dulu lah. Udah tu nah laki den dek ang gagah di paduang baduo. Ang ragu den suan tak lai karajo ang kena. Lai bapitiang, bapitiang, ado pitiang. Nak dulu. Nak dulu. Wak ado satu lah, Kak. Awak nak satu lah. Satu, ah. Mintak makan den kek ang. Nah, satu lah. Urang berang itik. Baru tahu ang. Ah, cak itu. Esok gagah ang situ. Yo, belum bae ang situ. Makan ti kami tek. Oh, gara-gara ang. Gara-gara ang mangecek-ngecek berang itik tu. Tak buliah ngecek-ngecek urang tu, model tu. Ngecek urang tu, jadi berang itik tu. Tak tajuik dia, berang lah tu. Lah den labrak ai tadi. Ngecek-ngecek eh dek bang. Oh, indak ngaku nyo nak ngecek awak eh doh. Den tulakan eh lai. Ado bebia lah doh. Lain jaleh abang nyo kecek-kecek ni tu. Tu kurang aja, kalau ndak dituruik tadi nyo mah kurang aja, lanjuik-lanjuik kurang aja itu. Pajari. Sok ganteng lo, nan ciek jalan tenjak takai ko, nan ciek kuruih kayak belalang. Apo mamainai urang teh. Dah buliah udah tu nah. Dah, dah. Itu nak den kaki ya tadi. Hampir ka di kaki ni si tagak. Basabua ya, awak. Lah, mak lah. Ni lah magrib, ah. Tahu ya si Aden. Kecek urang. Tak makan awak ni. Baru paja cek sana.